Benigne, nkaba ndongoye ihuriro ry'abakenyezi mu ntara ya Ngozi. Iki kiganiro ni ihangiro twihaye, iyi ndwi twayihariye ikiganiro n'abakenyezi, tuja mu makomine kugira ngo twibukanye n'abakenyezi batowe guhera ku mitumba gushika ku rwego rwa komine, kugira tubabwire icyo bajejwe. Bari ku kivi, mugabo tubahamagarire kuja ku kivi cane. Ahanini benshi bavuga yuko ku mitumba abo bakorana batabemera, bababwira ko batabazi. Mbwa twababwiye yuko bahari ku itegeko ry'umukuru w'igihugu ryasinywe ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatatu k'umwaka w'2022. Ibindi nabo ibibazo bavuze, kubera twafashe abakenyezi bose, ibindi bibazo bavuze, babuze ingorane abakenyezi bafise ahanini nyinshi zijanye no guharikwa, bikaba ari byo biteye ingorane mu miryango, kandi kuko turazi yuko ingorane zibaye mu muryango ziteba zikarandagata igihugu cose. Abakenyezi ubwabo turabahamagarira yuko bategerezwa kwegera abakuru b'imitumba, abantu bo mu ntwaro, kubera bategerezwa gukorana, kuko hamwe ihuriro ry'abakenyezi guhera ku mutumba hamwe ryohaguruka rigakora ico rijejwe, igihugu cose kizoca kiba amahoro, kuko nk'uko nabivuze, amahoro ahereye mu ngo, igihugu cose kizoba gifise amahoro, kuko abakenyezi nibo bavyeyi, nibo barera abana, nibo barera, muri make nibo batunganya ivyo mu rugo. Bamaze gutunganya ivyo mu rugo, baba bahejeje gutunganya n'ivy'igihugu. Umuco twabahaye ni uko ntitubasaba yuko bagenda gusaba umwe umwe, bagenda gusaba ari ishirahamwe, kuko iyo ari ishirahamwe birorosha ingene bikontororwa. Baca baha ishirahamwe, ishirahamwe nivyo biba vyiza. Mu ngo naho umushinga ntayo aba azi yuko uja mu ishirahamwe, wamubwiye ati je ndi muri iri shirahamwe, rero ukamubara ati burya rero mu ishirahamwe twagize umugambi umeze gutya, twifuza gutora udufaranga kugira twiteze imbere, kuko baramaze kutubwira yuko uyu mugambi abakenyezi ntibariko barawitabira cane. Amahera ari muri iyo banki y'abakenyezi, abakenyezi ntibariko baravyitabira. Naco gituma vyari no mwihimiriza kugira ngo abakenyezi, cane cane aba bakenyezi bato bato, nibo usanga badafise ahandi hantu bashobora gusaba ingurane, kugira ngo bashobore kugenda basabe za ngurane, biteze imbere, bateze imbere urugo. Bamaze ishyirahamwe riteye imbere, harageraho ayo mafaranga bamaze kuyariha aca agaruka, yandi babaha agaruka akabagwabo, gaca biteza imbere. Ishyirahamwe riteye imbere, ni ukuvuga ko na bene ishyirahamwe baca batera imbere, tukaba arico twishima. Dushaka ko intara ya Ngozi abakenyezi boba ba mbere, tukazosanga abakenyezi bo mu ntara ya Ngozi aribo ba mbere batoye ayo mafaranga, bakiteza imbere ku buryo twoba icitegererezo c'izindi ntara.